Aruni Bhaikep Thelang Arni Lapusona Jai Mekachetong Long Logajok Director General of Police DGP Ahin Pentong Sakot Police along Anghoi ke Thenai Bangke Thoma Tumaphan Amethang Asa Hemalong Phaponsi Security Review Amai Ingniponlo Labang so aphuthak DGP Ahin Pentong Sakot Mai ke Phaponang Koklaki Guwahati Rong Sopialong Kibi Pona Mayalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Kachetong Donahut Security Asayalong Sai ke claim ke Chok Damde Dokogajok Birota ki review long atengke Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen State Minister Ashok Singhal tumaphan security cover ki pialong aning kang samse chipaklang ponrenti athe Guwahati along ke paman pona jai megalong pinnang anararatum raikom sai ke atum ke ton kelang dokko ka phita CM adungan palidam long lokpen isi kaphere meme angdeng an palidam roklo Labang Sojok DGP Ahin Pen Police Asai Kamalong Anghoi Kithe Tumaphan Amethang Asa Hemalong Phaponlo La Solong Commissioner of Police CP Keparlo Officer in Charge OC Kidu Anaphan Setami DGP Asai Hemalong Thelang Arni Ajo Porphai Sir Kebaprang Kepali Ejaphan Lamtoy Piponlo Labang Somai Jasamet ke pamanpon laki ke chok che adimalong kachepang thekpen ke wangjilang arni napuson ke pabe ponthu de japhan kabor ipon japhan si chingwailo Guwahati rong sopialong Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen State Minister Ashok Singhal tum kachetong dunamayalong ke ton kelang asai mate security in charge ki pipon bang ke thom Superintendent of Police SP tumaphan setami transfer pipon edlo Labang Sohud in charge ke pekpon SP tumamen ke lapuhenlo Utpal Bayan SP Security 1 Gunendra Deka SP Security 2 Lapen Suman Chakraborty SP Security 3 State Desk Report Karbiang Long Live